Саха балаҕана ис-тас көстүүлэрэ араастаһыыларын үгүс чинчийээччи бэлиэтээн турар. Балаҕан тас көстүүтэ быһыыта-таһаата куһаҕан көстүүлээҕин атыҥырыы көрүмэн, ис бараана ураты кыраһыабай буолар. Балаҕаны илин өттүнэн аанныыллар. Үгэс быһыытынан соҕуруу, арҕаа, илин эркиннэринэн түннүктүүллэр. Хоту өттүгэр түннүк туруорбаттар. Саха киһитэ түннүгүн дьыл кэминэн көрөн айылҕа биэрбит араас материалларынан сабар, бүрүйэр. Үксүн оҕус, балык хабахтарынан, туоһунан, талаҕынан, кыл сиэккэнэн, кыра өстүкүллээх туоһунан сайыҥҥы кэмҥэ сабаллар. Онтон кыһынын мууһунан, хаарынан бүөлээн туорууллар. Аны туран балаҕан ис бараанын көрүөххэ. Ол курдук балаҕан хаҥас өттө хоту өттүнээҕэр киэн буолар. Балаҕан дьахтар уонна эр киһи өттө диэн арахсар. Онон көрөн туттар малларын дьаһаналлар. Көмүлүөк оһоҕу балаҕан ортотугар, кэлин хотугулуу-илин муннугар туруораллар эбит. Көмүлүөк оһох икки көрүҥнээх: сыбах оһох уонна симиэ оһох. Балаҕан иһигэр биир сүрүн миэстэ орон буолар. Балаҕаны тула истиэнэни кыйа хамсаабат ороннор уһулаллар. Хас биирдии орон миэстэтиттэн көрөн туһааннаах ааттааҕа, аналлааҕа. Аантан саҕалаан уҥа диэки кинилэр маннык бэрээдэгинэн ааттаналлар: Атах орон, суол аннын уҥа өттүн диэки орон, үлэһиттэргэ боростуой дьоҥҥо аналлаах орон. Кэнники орон, соҕуруу истиэнэни кыйа бүтэһик орон, орто орон, Соҕуруу эркини кыйа ортоку орон, ордук ытыктанар, бочуоттанар дьоҥҥо аналлаах. Бастыҥ орон, соҕуруу эркини кыйа таҥара муннугар сыһыары бочуоттаах миэстэ. Биллэрик орон, таҥара муннугуттан бастакы орон, итэҕэриин орон, хаһаайыттар утуйар көмүлүөктэрин утары оронноро. Хаҥас орон эбэтэр мыыс хаҥас өттүнээҕи орон, киирии ааны утары истиэнэни кыйа бүтэһик орон. Манна үгэс курдук оҕолор утуйаллар. Иһит ороно, хотугу истиэнэни кыйа барар иһит ороно. Уу ороно, хоту истиэнэни кыйа иһит оронун кэнниттэн кэлэр орон. Оһох кэннинээҕи орон, оһох кэннинээҕи мас кыстыыр орон. Сахалар мас кыстыыр орону сэхтик олороллор. Сүнньүнэн маһы судургу сиргэ кыстыыллар. Балаҕан кэтэҕэриин оронтон соҕуруу сырдык өттө эр киһиэхэ ананар. Эргэ балаҕаннарга хас биирдии орон тулааһыннар туһаайыыларынан быһыллыбыт быыстарынан арахсар. Дьиэлээх тойон хотун сытар оронноро дьахталлар аҥаардара тирии, кэлин коленкоровай быыстарынан хаппахчынан сабыллар. Тупсаран, кичэйэн оҥоһуллубут балаҕаннарга кэтэҕэриин утуйар орону кыра хос курдук соҕурукканан быыһыыллар. Хаһаайын эргэ тахсар саастаах кыыһа сытар биллэригэ ураты, сиэдэрэй ойууларынан киэргэтиллэр. Биллэрик тулааһыннарын кыһыл, араҥас, хара, маҥан кыраасканан сотоллор, туох да киирбэт гына тумнары тула өттүн соҕуруокканан быыһаннар, муос оҕуруонан киэргэтиллибит быыһынан сабыллар. Эр-ойох утуйар ороннорун сиэдэрэй ойуунан-бичигинэн киэргэтэллэр. Хойукку балаҕаннарга нуучча ороно диэн ааттаах сундуук курдук хаппахтаах, бытархай малы-салы, утуйар таҥаһы угарга аналлаах ураты ороннору оҥорор буолбуттар. Көмүлүөк оһоҕу утары турар дьиэлээхтэр утуйар оронноро көмүлүөк оһох кэннинээҕи иһит-хомуос, мал-сал оронноруттан ойуччу кэтит, үрдүк буолар. Истэригэр дьиэ малын-салын угаллар, олору ыларга орон иннигэр намыһах ыскамыайка туруораллар. Биллэри көрөн үрдүнэн муннукка холлорук диэн таҥара мэтириэттээх долбуур оҥорон саайаллар. Таҥара холлоругунан ылар оҥо быһан ойуулардаах, кырааскалаах, аска иһиккэ хомуоска туттуллубат аналлаах остуол туруоруллар. Маны таһынан хас биирдии ыал балаҕанын иһигэр бааллар. Үгэс курдук төгүрүк сирэйдээх, ат атаҕын курдук туйахтаах, маадьаҕар атахтаах мас остуол. Түөрт иэҕи талахтартан биир тоһоҕото суох ураты холбоһугунан таҥыллыбыт икки-үс табуретка олоппостор, чууркаттан оҥоһуллубут ыскамыайка, иһит долбуура, таҥас ыйыыр мас көхө, мас халандаар, дэҥ-кэрэ тимир противень, бурдук кэлиитэ, суорума, истиэнэҕэ онон-манан ыйаммыт булт балык тэрилэ, саалар, илимнэр, чааркааннар. Саха балаҕанын туһунан сиһилии билиэххитин баҕарар буоллаххытына Алексеев Эрнст Александрович «Саха балаҕана» диэн кинигэтин булан көрүөххүтүн сөп.